Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta 14 di yanüari 2025. Mi nòmber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente i nos oyentenan un felis anochi. Ta un plaser pa mi por pasa e notisianan di awe i laga nos pasa mesora pa nos titularnan di awe. Koalishon i grifir ta debilitá demokrasia na Boneiru. Puiru deskonosí konfiská durante kontròl di siguridat na skol. FKPD ta lamentá diskushon tokante partisipashon di su klientenan na Prens i Pancho 2026. Dos minister ta entregá nan retiru na Kòrsou. Komishon Interbestuurlijke en Koninkrijksrelatie riba 13 yanüari 2026 na nòmber di Konseho Insular ta manda un karta pa Tweede Kamer sin a tene un reunion públiko. Segun Willem Cecilia, esaki no ta un eror administrativo, sino sekuestro konsientemente di un instituto ku yama Konseho Insular. Kiko pasa? E gobièrnu aki bai ayera nan a bai den porta será, un komishon porta será, nan a disidí ku nan no kier e oumento di e kantidat di miembronan, nan ke par'é, ke men nan ke par'é pa tur kos pasa huntu, huntu ku e otro kambionan i no saka e pida ei so, pero tur kos mester bai konhuntamente. Esei tin komo komo konsekuensia ku otro aña Boneiru lo no tin e kantidat di miembronan di Konseho Insular oumentá ni e kantidat di diputadonan. I tur hende sa, tur hende sa masha bon, prensa por verifiká esaki, e trabounan di miembro di Konseho Insular i diputado i di Kolegio Ehekutivo a oumentá drástikamente. Dus Hulanda ta eens pa pa via di un proseso apart pa nos haña mas miembronan di Konseho Insular i di otro banda mas deputadonan. Pero aparentemente den Konseho Insular tras di porta será tin elementonan antidemokratiko ta bringando e kos aki severamente i esei a kristalisá ayera ora ku un un komishon fiho ku no tin ningun outoridat pa tuma desishon, ningun outoridat pa tuma desishon, a tuma e desishon pa manda un karta laga grifir firm'é, mand'é pa Tweede Kamer, bisa Tweede Kamer tene ki nos no ta kla ainda pa nos oumentá nos kantidat di miembronan ni nos ni nos deputadonan. Esei mi ta kuestioná pasobra e ta antidemokratiko, anti-Boneiru. I e ta un kos severamente brutal i kontra di nos di nos demokrasia. Willem Cecilia ta menshoná e ròl di grifir, un grifir ku no ta vigilá transperensia, outorisashon i prosedura ta mina e demokrasia ku hustamente e mester protehá. Hustamente aki e mester a konstatá esaki no por. No tin ningun desishon públiko di konseho, esaki ta sin outorisashon. Eskribir ku mester sa masha bon mes kon e proseso ta hinká den otro, e ta pone su nòmber bou di un dokumento ku Konseho Insular den un reunion públiko no a bai di akuerdo kuné, anto e ta mand'é Tweede Kamer ke men e grifir tambe ta kulpabel pa e procesonan antidemocratico cu ta tuma lugar aki na Bonaire. Dus awor aki Tweede Kamer ta sinta cu un documento cu no a wordo aproba door di Conseho Insular den un reunion publico y naturalmente nan ta bisa kico ta sosodiendo cu e democracia aki na Bonaire. Dus awor aki mi ta spera cu gezaghebber lo pone ordo den Conseho Insular y bisa nan cu e coki mester stop. Ta mester tuma desishon klave ku ta ku tin ankra ku ta ankrá den e pueblo di Boneiru. Nan mester tum'é ku porta abrí. Pueblo mester sa kiko bo ta disidí, anto riba asina nos tambe por partisipá den e tipo di desishonnan aki i no i no nan bisa sekuestrá Konseho Insular via di komishonnan fiho i usa grifir pa manda un karta pa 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 konse pa pa Tweede Kamer. Dikon boso mes no a prim'é? Dikon e partidonan individualmente no a manda un karta pa Tweede Kamer i bisa nan esaki ta nos posishon? No, nan ta manda e kobarde. Nan ta bai skonde tras di instituto di Konseho Insular, manipulá esaki, sekuestr'é, anto bai bisa Hulanda si no para e e kos e kos aki pasobra nos no ta di akuerdo kuné. Anto mi ta komprendé dikon nan ta hasi esei pasobra e partidonan di mas grandi kier mantené nan poder, kier mantené nan nan influensia polítiko aki na Boneiru i tene e pueblo di Boneiru abou. Dus mi ta kompletamente kontra e e e proseso antidemokratiko ku ta koriendo aki na Boneiru i lo mi bringa fuertemente kontra e tipo di abusonan ku ta tuma lugá den Konseho Insular liderá pa e koalishon aktual. Konsehal Daisy Coffie ta reakshoná i splika dikon reunion di Komishon Interbestuurlijk en Koninkrijksrelaties a tuma lugá porta será ayera. Ayera tabata un reunion kaminda ku nos a deliberá over di standpuntonan ku nos a tuma huntu ku dos isla mas, esta Saba ku Statia, i nos tin ku tene kuenta Ku ora nos ta papia over di e e driehoek ei, nos no por bai zomaar aan publiek, pasobra bo tin ku tene kuenta ku strategianan, kiko e palabrashonnan ta interno entre e tres islanan. Bo no por sali bai aan publiek asina ei sin outorisashon di e otro dos islanan tambe over di kiko bo ta bai papia. Un reunion manera di ayera nos ta prepará tur kos. Si tin ku hasi pregunta na e otro dos islanan, hasi preguntanan tambe. Yega na konsensonan, ora nos tin e konsenso, outomátikamente e tópiko ta bai un reunion públiko akinan, pasobra ku nos a yega kaba na konsenso i nos sa ku e loke ku nos trese e momentu ei dilanti ta algu ku ta wòrdu kargá pa tur e tres islanan. E loke ku ta straña basta hende ku ta kuestioná e komishon su akshon ta na Tweede Kamer si e reunion a wòrdu tumá porta habrí ku e mesun puntonan aki riba agenda. Tweede Kamer no tin aliado. Tweede Kamer ta trata pa su so ku su so. Nos ta atendiendo e kaso entre Manera nan ta yama e bes, ami no ta gusta e palabra bes, Boneiru, Sint Eustatius i Saba ta handling e parti di herziening, di revishon di Wolbes i Finbes. Nos tin ku tene kuenta ku nos partnernan. Dikon Tweede Kamer no ta bai aan publiek òf Ministerio di Defensa no ta bin aan publiek ku su desishonnan òf su topikonan di e situashon regional di Merka-Venezuela? Ta mesun kos, mas o menos bo tin ku imaginá bo, meskos ku nan no ta bin, nan tambe ta bin ku ko den un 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 bepaalde kuadro, loke nan por sali pafó kuné sin hasi daño na niun otro partner den e palabrashonnan. As simple as that. Nos no tin nada di skonde, nos no tin nada di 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 bisa ku nos no por bisa eifó, pero e momento ku papiel aan publiek, pasobra ta semper ta asina nos a hasié. Semper tin e voorbereiding i e momento ku e bai aan publiek ta pasó ta un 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 desishon òf un un palabrashon ku ora nos papié e ta gelijk vooral e partinan ku kaminda nos ta igual. Konsehal Daisy Coffie ta informá ku e standpunt ku Boneiru tin huntu ku otro islanan ya tabata fihá pa basta tempu kaba. Nada no a kambia. Coffie ta bisa. Den e kaso aki no tene no no lubida ku nos ta tin un liña, anto diripiente nos tin tambe awor aki un un kronkel pasobra diripiente Stacia a kambia di posishon, pero te awor aki ainda nos no a kaba atende e pida ku Stacia a kambia di posishon ei. Por ta un leesfout, por ta un interpretashon robes pa drechi, nos no sa. Nos no por bai an publik ku informashon ku nos no tin siguransa di de ke se trata presis, kiko kon kua. E informashon ta yega den reunion públiko na su debido tempu, mi ta kere probablemente por verwagt ku e ta riba reunion riba agenda di 27 di yanüari ku ta reunion públiko di forma opinion i di si tin ku tuma desishon tuma desishon. Den e kaso aki mi por kuminsá na bisa ku no tin muchu kos pa bai tuma niun desishon pasobra e desishon ta tumá masha dia kaba. E ta un standpunt nos tabata tin, ta e standpunt ei nos ta riba dje. Ketu bai no a kambia di standpunt niun momento. So, p'esei mi tabata splika tambe ta bon pa mira e totalidat di e loke nan ta pasando den gobernashon i no kue kada akshon òf akto òf situashon riba su mes, su so, su so, pasobra kada bia ku bo kuele riba su so, sin mira e historia di kon nos ta akinan i e pa e padilanti pa donde nos tin ku bai of unda nos tin ku yega, kada bia ku bo kue riba su so bo ta pèrdè tur e noshon di e entorno, anto e ora ei e no ta make sense atòl mes mas. Anto e ora nos ta haña nos ku e tipo di kosnan sin pia sin kabes ku ta wòrdu gritá, skirbí, poné riba Facebook. Na radio tin hende ta hasi e pa malu, pasobra tin hende ku mi ta duda, mi ta floho di kere ku e mente no ta yudando nan. Tin hende ègt mi ta puntra mi mes, serio? Abo mes? Pero ya, nos tin hende nei tambe den nos komunidat, pero ami lo a pidi pueblo, unu, tin konfiansa den e Konseho Insular aki, nos sa kiko nos ta bezig kuné i e úniko meta ku nos tin ta traha na benefisio di e pueblo, nada otro. Djabièrnè nuebe di yanüari, polis a konfiská diferente artíkulo durante un kòntròl di siguridat na un skol situá na Kaya Frata Odolfinus. Durante di e kòntròl polis a topa vürwèrk, sigaria i seis pòchi ku tabata kontené saku di puiru deskonosí. Adishonalmente serka algun alumno a haña dos lighter, dos kuchú tipo Stanley mes i un aparato di vape. Tur e artíkulonan aki a wòrdu konfiská pa investigashon mas leu. Polis a hasi un yamada urgente na tur mayor pa konsientisá nan yunan tokante e tipo di artíkulonan ku nan ta hiba skol i pa ehersé mas kontròl riba nan tas i pertenensianan. Polis ta indiká ku ta aktua debidamente den tur kaso di infrakshon di lei. Ku meta pa garantisá un ambiente sigur pa alumnonan i personal di skol. Gerensia di FKPD ta lamentá loke a surgi riba ret sosial tokante e presentashon di su klientenan den elekshon di Prensi Pancho binti 26. Direktor Edilsa Gulu ta amplia riba e situashon i ta pidi pa diálogo respetuoso i korekto. E situashon mi a sinta analis'é ante e situashon tin dos konsepto. E promé konsepto ku a sali un dia promé einana mi ta saka mi konklushon ku ta balotá klientenan di FKPD. Dus a e nòmber FKPD, e balotashon ku por ta no tin klientenan riba nivel pa por tuma partisipá na e elekshon di Prins ku Pancho. Esei ta un konsepto. E siguiente konsepto a sali ayera ku E parti di critica cu un di nos clientenan cu ta femenina ta bay participa como prins. Esey ta un otro un concepto. Ne mi ke haci uso dje entrevista aki no pa mi bay den e ultimo concepto cu e persona femenina ke participa. Mi ke djis bisa si Ku den e kaso aki despues di a wak tur kos promé ke kliente femenina aki a inskribí su mes pa partisipá, no tin kriteria, laga mi bisa na Boneiru, kaminda ta indiká ku pa partisipá pa Prens ku Pancho bo mester ta un hende hòmber. Pasobra komo direktora mi mes lo no lag'é bai partisipá. Mi ta un directeur cu mente hopi habri, m'a biba hopi aña na Hulanda, anto tur cos tin nan grens. No tin criteria pa esey. Custumber a bira ley. Ok. Anto mi no ta bay den discusion tampoco, pasobra p'esey mi no ke haci entrevista aki, pa discuti over di custumber ta ley y regla. Paso si tin regla, Edilsa Gulu semper ta tene su mes na regla, pa esunnan cu conoce mi. Mi no ta contra di homosexualidad tampoco, pasobra mirando cu mi ta directora di FKPD, mi no por exclui niun hende. Ora bo ta den kuido, bo ta un enfermera, bo ta un dòkter, bo no por ekskluí hende. Ni pa nan nivel, ni pa nan IQ, ni pa nan koló, ni ki tipo di hende nan ta sinti nan. Right? Dus, pa e parti ku e kliente femenina ki kier a partisipá na e elekshon, A wak tur eseinan i a bisa ta ok, e kliente aki tin hopi talento, nan tur dos trouwens he, pasobra e otro ta un mucha homber, tin hopi talento, ok. Kada ken ku nan mening, mi no ta bai over di esei. Loke si mi ke aksentuá den e entrevista aki ta e otro konsepto ku mi a bisa promé, kaminda ta balotá mi klientenan. Anto ora bo yega einan pa yega serka mi personalmente. Despues di tur loke a kontesé, gerensia di FKPD huntu ku Biata a yega na e desishon final ku e klientenan di FKPD lo partisipá ofishalmente na elekshon di Prensi Pancho 2026. A remplasá e partisipashon di e persona femenino pa un otro persona. Ayera tardi mi a haña mi ta tuma un desishon ku. Eigenlijk, laga mi bisa, no ku mi no ta pará su tras, pero e desishon aki mi mester a tum'é pa protehá mi kliente ku ta e señora femenina. Pa ki motibu? Facebook tabata hopi maoso, hopi maoso, so ami no a vòlg tur kos, mi a vòlg un dia promé, mi kurason ta ta dal stek, mi ta ta riba mi kama drumi, mi di no, Wow! Imagina bo mi cliente femenina of tur mi clientenan wak e commentnan cu ta tin riba Facebook. Wow! Nos ta hopi bon den kibra hende. Hopi bon mes. Pa proteha e cliente aki mi a tuma e decision ayera cu verdriet na mi curason pa e no bay participa mas pa e eleccion di Prins cu Pancho como Prins. E kos ki ta ta un kos masha difísil shownan, e klientenan a yora. Maya mi ta yama ortopedagog for di Kòrsou pa por a papia ku nan i yuda nan den nan emoshon. So un bia mas nos klientenan ta hendenan ku ta hopi sensativo, pa hendenan ku no sa. Nan tin Master cum laude den sensitividat. Nan ta sinti hopi mas duru ku nos ku ta gewoon laga nos bisa ser humano. Esei a trese ku mi a tuma e desishon. Mi no a tuma e desishon pasobra mi no ta eens pa e bai partisipá, pero mi a tuma e desishon si pa protegé kontra e personanan ku nan mente ta hopi skur. Anto mi ta manda hopi love en light awoki pa tur hendenan ei pa Habri nan mente i pensa ki daño bo por hasi na un persona ku ta inosente. Dus laga nos ban para ketu n'esei, na un persona ku ta simplemente inosente, simplemente entusiasmá pa bai partisipá. That's it. Pero mi ta bin ku otro historia. FKPD ta bai partisipá. Anto nos ta bin duru, nos ta bin riba nivel. Dus pa e hendenan ku ta kere ku FKPD no tin mag di partisipá, òf nos tin kliente aki den ku ta baba den un huki, òf nos tin kliente ku no tin talento, mi ta invitá pueblo di Boneiru pa bin wak e elekshon di Prins ku Pancho ku lo bai tin. Anto despues mi ke mira tur e komentarionan ku lo por tin riba Facebook. Fundashon Apoyo Edukativo Boneiru, Stichting Educatieve Ondersteuning Bonaire, lantá na binti 26 aki na Boneiru, ta un organisashon no gubernmental i no komersial ku un mishon fuerte pa apoyá mucha i hóben na Boneiru pa mas éksito den nan karera eskolar. Presidente di Fundashon Apoyo Edukativo Boneiru, Lydia Emerencia, ta amplia. Hopi hoben muchanan na Boneiru ku nan tin basta problema na skol. Nos por bisa esei aki ku e rendimiento di skol ta bou, ta mucho bou nos ta kere. Nos ta nos direktiva i mayoria di nos ta spesialista den enseñansa i nos tin hopi aña ta traha den enseñansa i analisando e problemanan aki. Esei ta e motibu dikon nos a lanta e fundashon. Nos meta ta pa duna nos kontribushon Un apoyo na mucha i hoben na Boneiru pa nan tin mas éksito den nan karera eskolar. Nos a traha hopi aña ku un sierto programa ku nos a yama Mentoria Serka di Kas, den kua nos ta rekrutá personanan den nos komunidat ku ta aktua komo mentor. Anto e ora ei nos ta pone nan na servisio na Modi Papia di mucha i hoben na Boneiru, spesífikamente di grupo shete i grupo ocho, òf di e promé dos añanan di enseñansa primario òf e dos promé añanan di enseñansa sekundario. Anto ta duna nan, ta topa ku nan den siman i ta duna nan pa medio di komunikashon, kombersashon, duna nan e apoyo pa nan por bai mihó na skol. Despues ku nos a traha hopi aña ku e programa ei, Mentoria Serka di Kas, e aña aki nos ta kumpli dies aña di eksistensia i nos a disidí di agregá un otro forma di trabou Adishonal den nos organisashon ku nos a lanta un segmento nobo pele ku nos a yama Akademia Ekselensia Eskolar anto òf Apoyo na Ekselensia Eskolar. I e aña aki nos ta bai start sali ku un seri di tayer anto Daisy ku ta miembro di nos direktiva lo bai amplia mas riba esei. Anto nos ta gradisí pa e entrevista aki pasobra nos ke hasi un yamada na tur esnan konserní. Tur esnan den nos komunidat ku ta sinti ku e ta nos responsabilidat, e ta nos prerogativo tambe pa nos duna e apoyo na nos muchanan, hóbennan di Boneiru. pa akudí na e serie di tayer aki i tambe por akudí semper serka nos pa bira tambe un di nos mentornan ku ta traha direktamente ku e muchanan. Den aña 2026, Akademia di Fundashon Apoyo pa Ekselensia ta start sali ku un serie di tayer ku lo tuma lugá den periodo di februari pa yüni 2026. Desiree Manuela i Lisa ta amplia. T'asina ku nos fundashon durante periodo di februari pa yüni lo ofresé un serie di tayer. Kada luna nos lo tin un otro un tema i kada tema ta konsistí di dos seshon. E tópikonan ku nos ta bai tin ta e éksito na skol di e mucha. E segundo tema lo ta bai ta abuso, anto kon esaki ta influenshá e mucha su éksito na skol. Nos tin un otro un tema ku ta struktura familiar. Nos tin e tema tambe di pobresa i nos tin, anto mi ta spik un ratu, e tema di adikshon. Dus e sinku temanan ei nos ta bai tin durante e lunanan ku ta bai bini. Nos por duna, nos ta bai duna via medionan sosial, ta bai duna e temanan i e fechanan eksakto i por registrá pa esaki na nos email adrès di bestuur ku ta saob punto bestuur at gmail dot com. Den e temanan aki ta interesante anto importante pa mi enfatisá ku kada tema loke nos ta bai wak ta kiko e tema ta enserá i kon e ta manifestá su mes aki na Boneiru. E di dos pregunta ta kon e ta influenshá e mucha su éksito eskolar i kiko nos por hasi komo profeshonalnan pa pa mehorá i garantisá ku e mucha tin éksito. Kada tema ku nos ta bai tin, dus kada luna e temanan, e dos enkuentronan ku ta konsistí di dos tema, un tema konsistí di dos enkuentro, ta riba djamars i djaweps di mitar di shete pa nuebor. Ora bo skohe pa un tema bo ta paga kuarenta dòler, si bo disidí na skohe tur e sinku temanan ku nos tin bo ta haña un deskuento i ta paga shen 75 florin. Dòler despensa. E tayernan aki ta wòrdu duná den ki idioma? E tayernan tur ta bai ta na papiamentu i nos fasilitadónan tur ta hendenan profeshonalnan riba nan área ku konosé Boneiru. Tim di redakshon di Energia a tuma nota di un situashon lamentabel tokante kapmentu di un palu di flamboyan na Parke Tului. Reportero Darwin Borschot tin mas informashon. Televidente ata nos aki para na Malecon, pa ta mas eksakto na Parke Tului. Pa nos algu inesperá ku a tuma lugar aki ta loke ta e palu di flamboyan ku a wòrdu di snui malamente. Un palu ku nos tin di bisa krioyo boneriano ku ta duna basta fresku i un atrakshon turístiko. Kaminda diferente ta e turistanan ku bishitá e parke aki ta para i kontemplá su beyesa, saka potrèt i mortalisá e momento. Ta parse ku nos ku ta biba aki no tin asina tantu balor den nos mes naturalesa i kuida esaki i mantené esaki. E loke ku a sosodé ku e palu aki bo por tuma nota, ta parse ku nos ke mas boton, nos ke mas kosnan artifisial pa duna fresku i no ta apresiá e palu su trabou pa duna fresku na tur e bishitantenan ku ta bishitá aki tantu pa disfrutá di nos playa kristalino, nos laman blou i tambe nos solo kayente briyante kantu di malekon i disfrutá di un parke tambe, Parke Tului. Mi no sa kiko ta e motibu, pero instansianan konserní mester wak esaki i atendé seriamente ku kon nos ta atendé ku nos naturalesa. E ta un situashon delikado, e ta un situashon fafelu, e ta un situashon di konsiensia, e ta un situashon di empatia pa nos komo yu di tera aki na Boneiru kuida, apresiá i laga nos duna mas amor na nos naturalesa. Esaki no. Esaki sí no ta aseptabel pa e forma ku el a wòrdu hasí aki. Kiko ta e intenshon tras di esaki? Nos no sa. Pero e manera ku ta trata ku nos naturalesa no ta esun di mas korekto. A raportá direktamente for di Parke Tului Aki e palu flamboyan tristemente ta kabando na nada kuné. Kambiando di tema na hermana isla Kòrsou, Movimiento Futuro Kòrsou a konfirmá ku Minister Kimberly Lu Yentai i Minister Plenipotensiario Carsten Manuel a entregá nan rentiro for di nan funshon públiko. Esaki segun un komunikado ofisial emití pa direktiva di MFK. Pa loke ta trata minister Kimberly Lewentai, MFK a indiká ku e retiro ta trata di relashon di un situashon den seno familiar. Direktiva a enfatisá ku lo no tin deklarashon públiko tokante e kaso dor di e karakter personal di e situashon. Entretanto riba Facebook tin un post ku ta sirkulá tokante un akusashon di maltrato na kas relashoná ku yu di e señora Liuentai. Te awor no tin konfirmashon ofisial for di e instansia kompetente tokante e post aki. Den kaso di e minister plenipotensiario Carlson Manuel, MFK a referí na diferente akusashon ku a sali riba medionan sosial i tambe na un moshon di parlamento kompleto aprobá pidiendo pa Kontrolaria General hasi investigashon na e Fundashon Kas di Kòrsou. I televidente oyente, asina nos yega final di otro edishon di Energia i Nieuws. Nos ke invitá bosan keda den sintonia awe nuebor e programa Kadena Invisibel. Awe ta djarason 14 di yanüari 2026. Mi nòmber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia i Nieuws i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi. Te e siguiente bia.